Ndinqwenela ukuthi njengokuba uBusisiwe izinyanya zakhe ziye zamfikela zamcela ukudla, yena wakwenza okokudla kwabakhona. Okwethu kukunqwenela ke ukuthi kunga njengoba ebephendule wakwenza okokudla, iindlela zakhe zikhanye. Siyabonga. Rhatebe. Apha ke kwezi bhili ezimbini ndibonile uba ndikhe ndangena nencinci kakhulu, ndaphinde ndatshintsha ndeza nenkulu. Le iblue inkulu yeyomama, yeyomama. Le imfutshane yabakhozi. Ndizabuya mna ndizawuhlala nabo xa sesigqibile, sibonisane ke ngaleya yethu emfutshane ubana siyisela kanjani. Ndiyabulela. Bopho mdidietsane ne a ne sa didietse. Washa bungana. Nosele.